Tini DBU raadooneeti. Tini Sidaamu Musliim Huurooti. ሞቴን በሻዳ አድርገው አላሁ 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 ያላሁ ቀብሬን በኑር አድምቀው ምንጭ ሳይታወቅ ዘልቀህ ከጎጆዬ የምታሻግረኝ ወደ ማረፊያዬ ሳትዘገይ ሳትፈጥን ወቅቱን ጠብቀህ ሞት ድንገት አንኳኩተህ ታስቀረኛለህ። ዝምተኛው መካሪ ምትከተለኝ እንደ ጥላይ እስትንፋሴ ሆኖ እርምጃዬ ያሻግረኛል ወደ አንተ ቀዬ ምን ብትረሳ ነፍስያዬ መቆምህን ከጀርባዬ ሩሄን ነጥቀህ ስትወስዳት መች አስባለው ያንተን መምጣት አላሁ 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 ያላሁ ሞቴን በሻዳ አድርገው አላሁ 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 ያላሁ ቀብሬን በኑር አድምቀው። بسم الله الرحمن الرحيم Harancho kiiroo DBUra DBU diininkera bayicho uyino diininkera bayicho uyino ninke uyinummokki wolu aannohu dino diina wo'munkuti disidaamu calluyite zare dibaddaate koote diitaate geecho wedellicha qaaqqo diitaate musulima ikkinoha baala la'annote roduuwa jawaanto horo sammi noonke sa'anno heeshshora yannanke guddoonke ga'a heeshshorano sinqu hasiisanke ga'anke heeshsho dikawii gedeete lowonta xeertote loosu diheeraate keenni bati'raate te gobbara loonsoyiha calla horonsi'nayte eema roduuwa'ya ronso diinenkere ronseno rosiinso loosu iima hosiinso xaqqamannonkena hakkuno kowiicho alhamdulillahi iillosi galatu kiirrettu dayikkihu lowo mootichira ayirrado diine''e ayirrisinkehura hakkiichinni sae ayirrado diinenke ronseemmoti doogo shaqqishinkehura ronseemmoti doogo horo shaqqadote shiima saate giddo lowore ronsayite feesibuuke waatsappe angankera noote hattee horonsi'ne rosa kabbaaddaate wallaahi billaahi horo shaqqadote rosa hasirihu DBU yitaata linkella kanate DBU yitine hedo abbidhinire diine'nera yitine hashsha barra kinekki daafurtine heedhinoyiri roduuwinke baalu jawaattilla xaano jawaattilla xaano kiiro ajjinoyiri alamete mootichi ikki'nena ledo aakhirate loosi reyino agurra dino alamete mootichi egennote iima ledo'ne egenno. Lamenti gobbara keeru gazaa'ne Kaaliiqi kakkalo ga'a afi'rate ka'inanni barra asso'ne Allaha halaalaanotenna Kaali shahiidootu ledo. Jawaante rosate ninkeno kaa'lonke. Qiyaamate barra caalu nookki woyte caalisi giddoonni Allaha assonke. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalaam. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Keerunna baraaru ki'ne ledo ikko yineemmo baxamaano diibiu raadoone macciishshaanonna maati keerella keeshshitinoonni macciishshaano lamalate darga lamala riqiwanteenna techono Allah fajjonni lemiina shoolki diibiu raadoone qixxaawo haa'ne shinqoommo'ne. Qixxaawo massagate ani Muhabbi Huseenihu qixxaawubba daayirekti assatenna tekinikete qorqortora Jaafer Tunsiisihu ledo'ne keeshshineemmo. Barru qixxaawubbankeno lamalate odoo aanteteno isliminnu mamoote hanafaminna budenna seerasino ewori yitanno qixxaawo coommado mittimmasinni Ustaaz Jamaal Shukurallinni goofimarchohono tafsiira woy quraanu tittiro baxamaanchu Muhammed Musxafinni qixxaabbino qixxaawubba Allah fajjonni ki'nera macciishshinsheemmo'ne. Baxamaano macciishshaanonke DBO roso harunsate tuqu xaadooshshira woy social mediaho webseetete qoolira www.dbusidamaislamic.net yaatenni YouTubete chainaalera DBU Sidaama yaatenni hattono Facebookete qoolira DBU Sidaama Islamic.net yaatenni harunsa dandiitinanni. Techoonketi umikki qixxaawo lamalate odooti keeshsho'ne ki'ne ninketa ikkitino DBO raadoone ledo ikkito. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Keerella keeshshitinoonni ayirraddu DBU raadoone macciishshaano. DBU raadoonenni lamalate odoo haa'ne shinqoommo'ne odoo shiqisheemmo'ne ani Muhaabbi Huseenihu. Lemiikki sani eora afante xa hee'noommo yanna geeshsha manna horratenni umi deerra leeltanno HIV AIDS vayiresera Yahudootu ikkado gargarooshshe anfummo yitu. Sa'u lamalara alamete deerrinni HIV qaaggo barra ayirrinsi yannara Yahudootu xibbunni honsayina lamala anga xibba gargadhinanni hayyonna owaante anfummo yite alamete fayyimmate uurrinshira xawissino. Afantinoti gargarooshshu hayyo vayiresete ledo heedhanno dagara dhuka kaajjishshannonna vayirese waajjo mundeete seele gawajjite rahotenni mannimma laansheessatenni gargartanno yitino. Hattono waajjo mundeete seele loosose garunni loossanno gedeno kaa'litannota xawissino. Aanteteno Israeelete fayyimmate ministeere borro mini xawisino garinni afantinoti haaro gargarooshshu hayyo jajjabbu egennaammi xiinxallotenni seeda yanna fonqolantino gumaati yitino. Ikkollana kayinni gargarooshshu hayyo vayirese gargaratenni sa'e shaate dandoo nookkita ikkitino gedeno huwantoonni. Fayyimmate biiro uyitino mashalaqqe garinni xagichu waajjuullunniha haaru dirinni alamete fayyimmate uurrinshinni afansha afi're kalqete horo aa hanafanno gedeno xawissino. Halaalenko Allah subhaanahu wa ta'ala qulqullaawu quraanisinni ki'ne alamete kalqenni aliidirenna doorantinoonnire assinummo'ne ki'ne aana hosiinsummo eltono qaagge yaanno umikki fooliishshora kiiro 202 aana. Insano tenne roorrimmansa gurcho doogo aana hosiisiratenni alamenke aana kaaliiqa kaadatenni umire ikkitenna dagate aana batte loosatenni afantanno. Duuchante nabiyyaatenni ammantaakki Yahudootinna Maganu dino yitannori sa'eno nabiyyu Iisa baanahonna buttaanate beettooti yitanno. Hattono nabiyyi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam shaate lowo wo'naalsha assiturono ikkikki gatinonsa wodana kaajjadda mannaati. Yahudootu Maganunni diammantinoreetinna ammanaanoteno gufo ikkitanni afantanno. Hattono Dajjaali halaalaancho Maganooti yite daasi agadhitanni leeltanno kalaqamaati. Isliminnu manchi beetti onte jajjabba coye seekke agaranno gede duure amaalanno. Insano amma'nosi nabiyyaate kultino garinni ledikkinna xeisikki lubbosi gawajjaarinni seekke agadhanno gede sammosi hedotenni gobbaanni fushshanno, sammosi hedotenni gobbaanni fushshitanno araandenninna aginni, sirchosi karsamatenninna burduuqamatenni, hattono woxesi halaalu doogonni abbatenna halaalu doogo aana calla hosiisate duure amaalanno. Isliminnunnihu kuni kaajjadu midaadi manchi beetti umisire calla horonsi'ranno gedenna mannire kisaakkinna yoraakki gede hattono amma'nosinnino kaajjado ikkanno gede seejjanno. Yannankera Yahudoota ledde wolootu alame gashshinummo yitannori togoori diegemmamannonke ninke kaajjaddanna busulle ikkinoommo daafo miskinootunnirenna gowwootunnire horonsira hasiissannonke yaatenni alamete kalqe isliminnunniha konne culka midaado affuro dihajajantannonke yite isliminnunninna muslimu su'minni gaamo uurrisse muslimoota bararraassaanote yitanni leeltanno. Afamino yine HIV gargarooshshu xagichi halaalinta mannaho horo aateetinso wolu poletiku daddaliraati? Xa'mote malaati aana leellanno. Odoote ledo ani Muhabbu Huseenihu keeshsho. الله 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 الله. Maanonna quqquxamaano diibi uraadoone macciishshaan Allaha keeri maaronna mararro ki'ne ledo ikkito. Aantanno qixxaawo eote qumme assinummo'nete. Qixxaawonke lowo geeshsha hasiissannota ikkitino daafira macca'ne ninke widira qoltinanni gede ayirrinyunni xa'mi'neemmo'ne. ከአላህ ከነቢ ከተሰጠኝ ስም ዋና መነሻ ነብዩ ኢብራሂም ካወጡት ሌላ ስምም አልሻ። የምሰግድለት የማመልከውን ፈጣሪ ንኬ የእሱን ትእዛዝ በኔ አልተጋውም ከቃሉ ርቄ። ሙስሊም ነኝ እኔ ሙስሊም ነኝ እኔ ሙስሊም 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 ሰው ብቻ አላህ በሰጠኝ በነቢ ፈለግ ኖሬ መሞቻ። ቁርአንን ንቀው የሚመጡብኝ የማልል አብሽር የእስልምና ህልውናውን የማልሽረሽር ጭራሽ አልደፍርም በፍልስፍና ሰው ማደናገር የማልበጠብጥ ሰላማዊ ህዝብ ሰላማዊ አገር። ባገኝም ባጣም ባምር ቢደላኝ ወይም ብከፋ የአላህን ትእዛዝ የነቢን ፈለግ ተንበራርቼ የማልገፋ። ሙስሊም ነውና አላህ የሰጠኝ የኔ መጠሪያ በዱንያም ስኖር ዱንያን ስለክም ለመከበሪያ በምቀኝነት በገንዘብ ጥቅም ይትክም ቢምል ማንም ቢመጣ ይሄንን ስሜን አያስጥለኝም። ሙስሊም ነኝ እኔ ሙስሊም ሙስሊም ነኝ እኔ ሙስሊም ሙስሊም ነው የኔ የዚች ዓለም የጀነት ስሜ። አላህን ክጄ አይበላሽም ሁለት ዓለሜ። የፈጠረኝ ነው ቁርአን የሰጠኝ ስም ያወጣልኝ። ማነው ደፋር ሰው ከአላህ የበለጠ ለኔ የሚያውቅልኝ? የእስልምናውን ዋና ፈጣሪ አላህን ንቄ በራሴ ተረት አልበርዘውም ስርዓት ለክኬ። ለርካሽ ጥቅም በሃይማኖቴ እኔ አልነግድም። አላህ ከሰጠኝ የወጣ ስሜ መጠሪያ አለልም። ሙስሊም ነኝ እኔ። ሙስሊም ነኝ እኔ ሙስሊም። ሙስሊም ነኝ እኔ። ሙስሊም ነኝ እኔ ሙስሊም። ትርጉም በሌለው ሰው በሰጠኝ ስም አልንጠራራም። የእስልምናውን መብት ነፃነት ትሼ ወንጀል አልሰራም። ሙስሊም ነኝ ብዬ ፊቱ ሰግዳለሁ ለአንዱ ፈጣሪ። በእኔ ፍላጎት ፊቱ አልቆምም በሌላ ጥሪ። ራስን ለአላህ መስጠት ነውና ፍቺው ሲብራራ፣ ሌላው ሰው ፍቺው መች ይዛመዳል ከሙስሊም ጋራ? በእስልምና እምነት ሙስሊም ለመባል ፊቴን ሰጥቼ አላህ ባዘዘው መሞቻ መንገድ ትእዛዝ ገብቼ፣ ሙስሊም ነው ስሜ ለመኖሪያዬም ለመከበሪያ፣ መቀስቀሻዬ ጀነት ገብቼ የኔ መጠሪያ። ከነቢያቶች አባት ስያሜ ስም አልዘለለም። ከነቢ ኢብራሂም የበለጠ ወዳጅ አላህ ዘንድ የለም። ሙስሊም ነኝ እኔ። ሙስሊም ነኝ እኔ ሙስሊም። ሙስሊም ነኝ እኔ። ሙስሊም ነኝ እኔ ሙስሊም። ከአላህ ከነቢ ከተሰጠኝ ስም ዋና መነሻ ነቢዩ ኢብራሂም ካወጡት ሌላ ስምም አልሻ። የምሰግድለት የማመልከውን ፈጣሪ ንቄ የእሱን ትእዛዝ በእኔ አልተካውም ከቃሉ ርቄ። ሙስሊም ነኝ እኔ ሙስሊም። ሙስሊም ነኝ እኔ ሙስሊም። እኔ ሙስሊም። ሙስሊም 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 ሰው ብቻ አላህ በሰጠኝ በነቢይ ፈለግ ኖሬ መሞቻ። ቁርአንን ንቀው የሚመጡብኝ የማልል አብሽር፣ የእስልምና ህልውናውን የማልሸረሽር። ጭራሽ አልደፍርም በፍልስፍና ሰው ማደናገር፣ የማልበጠብጥ ሰላማዊ ህዝብ ሰላማዊ አገር። ባገኝም ባጣም ባምር ቢደላኝ ወይም ብከፋ የአላህን ትእዛዝ የነቢን ፈለግ ተንደራርቼ የማልገፋ። ሙስሊም ነውና አላህ የሰጠኝ የኔ መጠሪያ፣ በዱንያ ስኖር ዱንያ ስለክም ለመከበሪያ። በምቀኝነት በገንዘብ ጥቅም ሌት ቀን ቢመኝ ማንም ቢመጣ ይሄንን ስሜን አያስጥለኝም። ሙስሊም ነኝ እኔ። ሙስሊም ነኝ እኔ ሙስሊም። ሙስሊም ነኝ እኔ ሙስሊም። ሙስሊም ነኝ እኔ ሙስሊም። ሙስሊም ነው የኔ የዚች ዓለም የጀነት ስሜ፣ አላህን ክጄ አይበላሽም ሁለት ዓለሜ። የፈጠረኝ ነው ቁርአን የሰጠኝ ስም ያወጣልኝ። ማነው ደፋር ሰው ከአላህ የበለጠ ለኔ የሚያውቅልኝ? የእስልምናውን ዋና ፈጣሪ አላህን ንቄ በራሴ ተረት አልበረዘውን ስርዓት ለቅቄ ለርካሽ ጥቅም በሃይማኖቴ እኔ አልነግድም። አላህ ከሰጠኝ ወጣ ስሜ መጠሪያ አልለምድም። ሙስሊም ነኝ እኔ ሙስሊም ነኝ እኔ ሙስሊም ሙስሊም ነኝ እኔ ሙስሊም ነኝ እኔ ሙስሊም። والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه وبعد. Tini Sidaamu afiinni ha'runsinanniti DBU reediyoone roso ikkanna lamala lamalate sa'annoti babbaxxiteyo diinenke la'anno xa'mooti. Roduuwi'ya heedhinoonniwa hee'neenna Allah salaamta assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu yaanni'ne teo ki'ne ledo sayiseemmohu wo'mante haymaanootera araqqaqeyohunna higgete danaggage lae seekkiyohu noona isliminnu haymaanoote higge lae seekkiyohu ayeti mincete maminniiti islaamu dammo mince assire kaeentinni taje assire kaeentinni marra amarate heeshshosi shuwashsho doogo ha'rara xaqqa'ma noosihu maatinna maati woyim aye ra'yeeti yinannitaati teo la'neemmohu Allah fiqaade ikkiha ikkiha ikkiro. Affininte gede ahibba fillah wo'munku tenne baatto aana babbaxxeyoreeti irkidhaahu babbaxxeyo manni ra'yeeti takattalanno. Baalanta haymaanootera kaoonshu noose, kaoonshunna mince noose, buicho noose, maminniiti fulteyohu, ayenniiti ka'eyohu, aye ra'yeeti takattaltaa noohu yinanni. Hattonni dammo taje assite dammo xaqqa'mitanno aye hasaawaati yinayri wo'manti haymaanooteraati noohuna. Qur'aanu dammo ninke isliminni dammo maati taje assire xaqqa'mannohu ayewi dayino daggeyo haymaanooteeti. Wo'mante haymaanoote woshshinayi woyte hakkoye umo mince ikke woyim ra'ye wodanisi giddo fushshe kaeentinni jammarewo manchiwa qolle irkinsanni. Ninke isliminna mamira qolle irkinsanni yiniha ikkiha ikkiro umikkiha isliminnu dayinohu Allahawiiti subhaanahu wa ta'ala. Aye angano isliminnu aana dino horontano. Ayeerano ayeerano mittu manchino isliminnaho isi tenne ledeyo aanaho yinayiti horo dino. Hatta nabiyyu Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam isliminnaho Allah fajjookkita mitteno aanaho diledeyo. Ko daafiraati isliminnu lowo yanna irki'amaahu ayewaati Allahawaati diinullah maganu haymaanooteeti yinayi. Isliminnu ayewano hige dirkirawo. Umi jammare macarrashu geeshsha isliminna sabbakkaari wolewa qolte sabbakkaari horo dafamanno Allahawa calla qolte sabbakkanno daafira. Mittu sheekichi togo yaanno rahimahullahu ta'ala wa'lam rahimakallah yaanno bahra baahi yinanni sheekichi. Albarbaahi albarbahaariyyi yinannihu egennamehu salafete albi mannaatina isi togo yaanno wa'lam rahimakallah maganu mararamuhena afi egenni xiinxalliyaho inna anna diina diinetin isliminnu haymaanoote innamaa jaa'a min qibalillah Allahawii daggiyo haymaanooteeti wole aye angano dikarsanteyo haymaanooteetina buuxxe afi tabaarakallahu ta'ala. Lam yuda'a ala uquli rijaali wa aaraa'ihim tini isliminnu haymaanoote babbaxxiteyo egennaamma mannooti fushshiteyo wodaninsanna xiinxadhite surrensa fushshiteyota gamba assine worroy higge lawoonkehe insa araqqaqqeo higge lawoonke wa aaraa'ihim insatano ra'ye macciishshine insa ra'yeno gamba assine ka'ne ewelo ra'ye ewelo ra'ye yinaa gamba assine ka'ne haymaanooti assine worroyha lawoonkehe wa ilmuhu inda Allah ti haymaanoote kaoonshiteno Allahawiitina ti haymaanoote hiittoo marra amano noosero egennosino noohu Allahawaati ti haymaanoote magari marra ama noosero ti haymaanootera mahoollayro may fajjamaaro buuxe afinohunna kulannohuno Allahaati woleho silxaane dinosi yaanno. Wa inda rasuulihi hakkii aantuti ayewaati Allah rosiisiyosi garinni suwashsho doogonna shokkashsho doogo buuxe kulannohu nabiyyu Muhammadiiti sallallahu alayhi wa sallam. Konni uduumba Allah kullotennira sa'e Allah nabiyyicha kuleennasi nabiyyichu sayisewoti gobbaanni ayerano ra'ye dinosi te isliminni aanaya. Fala tattabi' shay'an bihawaaka, hakko daafira Allahawi daggewo diine mincese Allaha ikkitewo Allahawi daggewota afitto egeya dustuurese raqqaqantewohi lamala samayra aleenni Allahawa mootichikkiwa ikkate afitto geya babbaxxewo paarlaaminna babbaxxewo yannate egennaamma gamba yite ra'yensa uyiteenna ra'yensa gamba assine ka'neentinni higge assinoyikkita afitto geya egennoseno baalanti tarqiiqeteno Allahawa calla wolu manni anga nookkita afitto geya hattee Allah haymaanoote dammo abraarra'enna rosiisate Allah nabiyyicha Muhammadi sallallahu alaihi wasallam soqqeenna isi tamaarsiisiyote calla isi haruma harunsatenni calla loosammaata afitto geya. Fala tattabi shay'an bihawaak, ati ra'yekkinni anera laweyoe yitenni laweyoe laweyoe yaatenni haymaanoote assite takattaltooti. Haymaanoote yaa Allahanna nabiyyichu kullota calla ikkitu geya ati ra'yekkinninna hedokkinni haymaanootete yite ka'eentinni takattaltooti, haymaanoote dikkannona. Eewa leellaa noo'ne. Fatamruqa min addiini, ati haymaanootete yite ka'e laweennahe harunseemmo yite ka'e ate ra'yenna babbaxxitewo albakki noo mannooti ra'ye takattalittoha ikkiro diinetenni hedittokki miliqqe fulte ba'attona. Diinete haymaanootete giddo noommo yitaa heedhe haymaanootete giddo shalaqqe fulte ba'attona. Ate ra'ye agurte Allahanna soqqamaanchu ra'ye takattali yaanno. Fatakhruja min al-islaami, isliminnu giddoo fulte ba'attona. Fa innahu laa hujjata lak, faqad bayyana rasuulullahi sallallahu alayhi wa sallam li ummatihi sunna. Atera wolu maasrajji dinohena, taje ikkannori woluri ra'ya keena adhite ha'rattori horo dinohena, maara yiittoro doogo suwashsho hiitteetiro nabiyyichu kule gundona ati takattalallawe noohe. Tinino biiffaa yite isliminnu aana ledattoti dino, tinino biiffaa garahona tenneno togo asso okka yitanni babbaxxewore ledattori dino. Isliminnu muhuuraane isliminnu egennaamma yine ka'neendi gamba assine ka'ne hanni mitore ledde isliminnaho hanni mitore qannasse yinayiriwe dino ayerano. Hattee Allahawi daggewo ajajo soqqamaanchu sayisiyo ajajo tinittaanesenna turgumesella toroggontanni mannu doogo soraakki gede turgumesi ba'eenna wolewa higeentinni shokkaakki gedella agartaa ikkiinni egensiissaana rosiissaa ikkiinnina haymaanootete aana ledatenna qannasate silxaane ayerano dinona. Ati ayino takattaltotino Allahanna soqqamaanchi yinota takattali, insa yiteota rosiissaa olamaa'oota egennaamma takattaliya. Te hatto ikka hoogittoro fulte ba'atto doogotennina maara yittoro nabiyyichu doogo kule gundo ha'rattota. Wa awdaha li ashaabihi wa humul jamaa, sahaabootisira nabiyyichu yannasira noo hawaariyootira haymaanoote hiitteetiro gude kulinona. Insa yaati albaa insaatiwe albaa heedhe marra'annori maara nabiyyichiwi garuu macciishshite garuu loosse sartomaasaaya loossanna Allahano loossinoonni garuu yee masakkarensa, nabiyyichuno garunni loossinoonni yee masakkareonsari insaatina insa haruma harunsi ikkiinnina wole mereero mereeroho fultanno babbaxxitewo ra'yi takattalate doogo dinohe, doogote ba'attona. Wohumu sawaadul a'zamu, bizaate manna yinayiri insaati, halaale amadde gamba yitewo gambooshshi manni yaa insaatina insa takattile. Allah subhanahu wa ta'ala Qur'aanisi giddo togo yaanno: am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diini ma lam ya'zan bihillah. Insara isi noonsani Magano agurranna wolu noonsani haymaanoote danaggagannonsahu yaanno. Haymaanoote danaggagaahu horontawe dinonsa, Allahaati haymaanoote danaggagannonsahu yaanno. Haymaanoote danaggagate woleho ayerano Allah difajjinona haymaanootete suwashsho doogo hiitteetiro buuxe kuleho Allah callaatina iso takattalto. Iso takattala gibbuha ikkiha ikkiro nassensanna sheexaanu yino takattaltannoha ikkiha ikkiro doogo agurte ba'eoreeti yaanno Allah subhanahu wa ta'ala. Roduuwa, isliminnu kaoonshi Allahawa ikkewota anfummo geya, isliminnu egenno wo'mu wo'ma Allahawa noota anfummo geya, isliminna rosiisate Allah Tokkicha Nabiyyu Muhammadi soqqeota anfummo geya Nabiyyu Muhammadi sahaabootaho tamaarsiiseenna sahaabootu sayisiyo insa takattala hasiissaanke geya ninke ma ikka noonke? Shiima fooliishsho gedensaa hinge xaandeemmo. Xeertidhine adhinoonte, hakko agarre. ከአላህ ከነቢ ከተሰጠኝ ስም ዋና መነሻ ነብዩ ኢብራሂም ካወጡት ሌላ ስምም አልሽ የምሰግድለት የማመልከውን ፈጣሪ ንጌ የእሱን ትእዛዝ በኔ አልተጋውም ከቃሉ ርቄ። ሙስሊም ነኝ እኔ ሙስሊም፣ ሙስሊም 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 ሰው ብቻ፣ አላህ በሰጠኝ በነቢ ፈለግ ኖሬ መሞቻ። ቁርአንን ንቀው የሚመጡብኝ የማልል አብሽር፣ የእስልምና ህልውናውን የማልሸረሽር፣ ጭራሽ አልደፍርም በፍልስፍና ሰው ማደናገር፣ የማልበጠብጥ ሰላማዊ ህዝብ ሰላማዊ አገር። ባገኝም ባጣም ባምር ቢደላኝ ወይም ብከፋ የአላህን ትእዛዝ የነቢን ፈለግ ተንበራርቼ የማልገፋ። ሙስሊም ነውና አላህ የሰጠኝ የኔ መጠሪያ፣ በዱንያም ስኖር ዱንያም ስለክም ለመከበሪያ። በምቀኝነት በገንዘብ ጥቅም ሊትከም ቢሉኝ ማንም ቢመጣ ይሄንን ስሜን አያስጥለኝ። ሙስሊም ነኝ እኔ ሙስሊም፣ ሙስሊም ነኝ እኔ ሙስሊም። Tayib, hinge dangomo didi didi u radiote harunzaatine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wona sayinsummo rosi aana mitte guma guma ikkore la'ne sa'noommo. Isliminnu kae dayinohunna kaoonshesinna isliminna konne rosiisara Allah soqqehu ayetironna konne isliminna halaalu garu haadhe loosu aana hosiisseenna Allah masakkareyonsari ayeootiro la'noommo. Ninke ikka noonkehu dammo maati? Aye takattala noonke? Layinki dammo te isko isliminni mawaro jammaramiyo yinayita la'neemmo. Hanni isliminnu kuni jammarammohu Allah subhanahu wa ta'ala tenne baatto kalaqi yanna jammarameeti ditiyo jammaramino. Hanni baalanta hayimaanote manna hasaawinse la'no. Baalunku mitte ammantenna tasmaama'e sa'aatino affinoe. Ise maati? Nabiyullahi Nuuhi noota affaa baalunku, Nabiyullahi Nuuhi woyim Nuuhi. Nabiyullahi Ibrahimi noota affiyo, Nabiyullahi Abrahami woyim Nabiyullahi Ibrahimi alayhi salam, Ishaaqi'u, Yaaquubi'u, babbaxxiteori Yoosefi'u woyim Yuusufi'u, Muse'o, albaa noo nabiyyaate Eliyaasi'u yineenna bizaate kiiro afidheyokki nabiyyaate wo'manti sa'eyo. Tini nabiyyaatooti wo'munku mamira qolte sabbakkaa sa'u? Ayewa qolte sabbakku? Aye magansidhe yitu? Aye maganoho ewelo ewelo maganoho togoo fiiximma noosi, ewelo togoori noosi, togoo itaa daraja rosiissaa sa'unso Allaha mitto magansidhe yitaa sa'u? Ise wirrine la'nummoro hayimaanoote garunniti hiitteetiro afa chaallayi, halaalu hayimaanoote hiitteetiro afa chaallayi. Ninke islaama ikkinummoro xawashsho doogo hee'noommo, alhamdulillah, caabbichu aana hee'noommo. Mayira lawino'ne? Allah togo yaanno: shara'a lakum min addiini ma wossaa bihi Nuuhan walladhiina awhayna walladhi awhayna ilayka wama wossayna bihi Ibrahima wa Muusa wa Iisa an aqimu ddiina wala tatafarraqu fihi. Allahu akbar. Shara'a lakum min addiini, ki'nera wede hayimaanoote tenne Allah danaggagino'ne, ti hayimaanooti Allah worro'ne hiitteeti yitine ikke ikkiro maa wossaa bihi Nuuhan, konni albaanni sai nabiyyicha Nohe loosi yee tenne doogo ha'runsi yee tini hayimaanootekkiiti yee worro hayimaanoote teo ki'nerano hayimaanoote assi abbiho Allah yaannonke Qur'aaninke. Allahu akbar. Tewo ki'nerano hayimaanooti asse abboommoti dihaaro hayimaanootena hayimaanooteetina konni albaa Nohi woyim Nuuhino hayimaanootekkiitina harunsi te doogonni ane magansirie te doogonni manna'ya sabbaki anewa qolte yoommo doogo atenkura lede abboommona yaanno. Allahu akbar. Walladhi awhayna ilayka kuni atewa dirrisoommo ra'ye atewa dirrisoommo wahye atewa soommo qur'aani atewa soommo higge woma wassayna bihi ibrahima konni albaanni ibrahimiwe soommo ajajoommo ajajootiwe ibrahimi adarakkiitinate doogo jawaati yoommo doogootiwe ibrahimi isi amada amade dodamanni giirate tugamanni gobbate aana babbaxxewo qarri iillannasi hakkoye qarra baala duhe aliidihanna bayira gobbate baala kalaqamoho baala annanna albiidiha ikka daraja allah subhanahu wa ta'ala assewosihu te doogonniitina tewo atera soommo ra'yeno hatteeti yaanno allah subhanahu wa ta'ala wama wassayna bihi ibrahima wa musa ibrahimi calla dee'niwe museno woyim nabiyullahi musano te doogonniiti israa'eeli gatisi yoommo tenne qaatera abbummo isliminna umosilla insarano eenna insano sabbakka israa'eeli fir'auni gizaatenna kadooshshi giddo gatissara taaggaltu tenne hayimaanooti amaddeeti tewo atera soommoti tini wahye tewo atera soommo higgetini atera oommo hayimaanoote nabiyullahi nuuhino nabiyullahi mus ibrahimino museno hattonni wa ciisa nabiyullahi ciisano woyim iyesuusino tenne doogo aana heedhine manna'ya gatisse yoommo doogootina haaroo doogo labboonke heyaw iseno maati ise hatti doogo yiittoha ikki ikkiro an aqiimu diina hayimaanooti anera calla asse magansi'nayiha ane calla asse ha'runsi halchinayihu irki'nayihu ane calla'ya ikka kulle huucci'nannihu baalantera adawadhinannihu silantannihu hexxinannihu teworano ga'arano hexxinannihu ane calla ikka'ya manna'ya rosiisse gatiseemmo ane ikka'ya rosiisse tenne alamerano daggaa alamerano gatiseemmo ane calla ikka'ya hizbe'ya sabbakkewe yee soommo wala tatafarraqu fi babbaxxitewo ra'ye wortinanni manna'ya kawa ka'a billaallissinoonte yeenti insano seejjoommonkaya ninke hayimaanoote maa ikkase la'nummo isliminnu yaa nuuhii jammare mu ibrahimiwa sae musewa sae iyesuusiwa sae muhammadiwa iilliwa hayimaanoote la'noommo roduuwa yannate hara'millinonke daafira sayinsoommo timirte qaagginanni isliminnu dayinohu isliminnu dangaagenna isliminnu mincesi allah ikkiteota anfoommo isliminna rosiisiyo nabiyyu muhammadi ikkasilla anfoommo isi rosiisiyo hawaariyaatooti dammo garuu loosseenna allahno nabiyyichino masakkariyonsata anfoommo ninke harunsa noonketi insa doogo ikkiinina meessi ra'yi takattalan harunsa nookkinketa anfoommo gattuta insha allah daggaa lamarara xaandeemmo geeshsha gattewo babbaxxitewo porogiraame DBU reediyoone noote ledo salaametenna maganu keeri giddo keeri ledo har'unsitinayi gede aguranni'ne tewoota koye uurriseemmo wassalaamu aleykum warahmatullahi wabarakaatu Ayirraddu DBU raadoone macciishshaan qixxaawo shiqishinkeha baxamaancho rosiisaanchonke Jamaal Shukuralla ki'ne macciishshaanote su'minni galaxxinanni aantanno qixxaawo dira hinge sa'neemmo mitteenni harunsino. كريم يا مولا ترفع القلوب واستغفر الله سبحان الله كريم يا مولا ترفع القلوب واستغفر الله እጅግ ተነቃቅቶ ንግድ ቤት ይስፋፋል። አንዱ ለአንዱ አይተኛው ከንቱ ይተፋፋል። ለሰይጣን አገልጋይ ግመል ይመደባል። የጅኒ ማምለኪያ ህንፃ ይገነባል። የእድሜ ጸጋን ማግኘት ተቆጥሮ እንደኖር ሽበቱን አክልሞ ለማጥወር መሞከር በሚሰሩት መስጊድ ፉክክር ሲያሳዩ የኔ በልጥ የኔ በልጥ ብለው ሲታበዩ ኢልም ከህፃን ልጅ ያለ ዕድሜው ሲጠበቅ ብይን ዝቅ ብሎ ያለ አቅሙ ሲጠየቅ ዳኝነት ይዛባል፣ ፍትህ ይጓደላል፣ ሰው ያለ ጥፋቱ ታስሮ ይገደላል። መንግስት ከመንግስት ህዝብ ከህዝብ ይጋጫል። አንዱ በአንደኛው ላይ ቀንቶ ጥርስ ያፋጫል። ነቢይ የተነበዩት ደርሷ አየው ዛሬ። እንጸልይ ወደ አላህ እሪ በይ ሀገሬ። ሱብሓነላህ ከሪም ያ መውላ ደርሷል ቀኑ በሉ አስተግፊሩላህ። ሱብሓነላህ ከሪም ያ መውላ ደርሷል ቀኑ በሉ አስተግፊሩላህ። ሰው የሸሪዓን ሕግ አልፈጽምም ይላል፣ ለዲን ያለው ክብር ይዘግታል ይጎላል። መስጊድ ውስጥ ገብቶ ሰው ላይ ግፍ ይሰራል፣ እዚህ ይበዘበዛል፣ ሀብት ይመዘበራል። አዋቂ እውቀቱን ማካፈል ይሳሳል፣ ባለሚስቱ ታዞ ወላጅ ፊት ይነሳል። በማያውቀው ነገር ላልገባው ዓላማ ሄዶ ይማገዳል ከውጊያው ድማ ብለው ነበር ነቢ ትንቢቱ ደረሰ። ድንበር ቀለም ሳይለይ ደምን ያፋሰሰ ጦርነት ቀሰፋት ዓለምን በሙሉ። እስቲ ዲን ጠብቁ አላህ አላህ በሉ። ፈረስን የተካ ሱሩጅ ተሰብስቦ አምጥቶ ያቆመዋል መስጊድ አሰግቦ። ህዝበ ሙስሊም ይላላል በአዱንያ ማሎ ድሎት እያሰኘው መኖር ተቀማጥሎ። ይችን ቀን ስታዩ ሶትሩ ጠንክሩ ብለዋል በትንቢት ነቢ ሲናገሩ። ሱብሓነላህ ከሪም ያ መውላ ደርሷል ቀኑ በሉ አስተግፊሩላህ። ሱብሓነላህ ከሪም ያ መውላ ደርሷል ቀኑ በሉ አስተግፊሩላህ። ፋሲቅ ይከበራል ጨዋ ሰው ተንቆ፣ ሰው ክፋትን ታግቦ ደግነት ርቆ። ሲጀመር ይሉኝታን የማያውቁ ሰዎች ሕዝብ ያማርራሉ የሆድን ገዢዎች። የእህሉ ውድነት ከሳት ይፋጃል፣ እንቅብ እርቦ ቀርቶ ይለካል በፍንጃል። የሰው እምሩ ያጥራል በ50 ዓመት ያረጃል ይለናል ትንቢቱ ምን አስበሃል ጃል። ያጠፋም ይክዳል ያዘዘም ይክዳል፣ ፍየሊቱ ነብሮን ውሻ ጅብ ይለምዳል። ታታሪው ተጠልቶ ሰነፍ ይወደዳል፣ ያልተደከመበት መሬት ይነግዳል። ዲን የወላወለ ጨርቁን ጥሎ ያድራል፣ ወደ ባሰው ደግሞ ቀየን ጥሎ ይሄዳል። ለፊቱ እንደማሰብ ላለፈው ይነዳል፣ ከንቱ እንደባከነ የሰው ዕድሜ ይነጉዳል። ገንዘብ አግበስባሹ ራሱን ያካብዳል፣ ዓለምን ለመግዛት ልቦናው ይዳዳል። ዛሬን ክቦ ነገ ያፈርሳል ያጎድላል፣ አንዱም ምንም ሳይዘው መከብነት ይወርዳል። አላህን ማጋራት በጣም ይለመዳል፣ ለዛፍና ለወንዝ ኮርማ ይታረዳል። በአላህ እምላለሁ ይቺ ቀን ስታዩ ቀርባለች ቂያማ ብለዋል ነቢዩ። በአላህ እምላለሁ ይቺን ቀን ስታዩ ቀርባለች ቂያማ ብለዋል ነቢዩ። ሱብሓነላህ ከሪም ያ መውላ ደርሷል ቀኑ በሉ አስተግፊሩላህ። بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الله سبحانه وتعالى رحمتني مررانشمسني layinki tano xaano xaande ka'neentinni mimmito rosiinsammora fajjinonke Allah galatu iillosi yaanni techo insha Allahu azza wa jalla la'neemmohu suuratu al-maa'uun tafsiirase la'neemmo insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون سورة الماعون مكة درتنو سورات ለመላ አያቱ አያቴ ወይም አንቀጽ አመድኖታ እኪታና ጅምረቴኒ ኡሚኒ ጀመርቴ ገረማማቴኒ ጀመርታው ኩኒ ገረማምታኖ ምክንያቲ ማለት ተዓጁብ ወይም ሆሮ ገረማሬትቤ ይቴ ጀመርተኒ ሀሳባኑሁ ቲኒ ሱራ ሙናፊቆቱ ባህሬ ወይንም ሙናፊቆቱ ጸባዬ መለባኖሮ ኩልታኖንኬታ እኪታኒ መጨረሹ አካባቢራ manchi beetti tenne duniya iima heeranno woyte mu'minano ikko kiristaanano ikko manchi beetto ikkinohura calla mahabaraawe hiyo heeshsho hee'neemmo woyte mimmitonke kaa'lammanni heera gabba'annota ikkitannota kultanno. Tenne assitannokki mannooti mu'mina ikkiteokkitanna imaaninsa iima nifaaqe ወይንም ሙናፊቂማ noonsata kulte መጨረሻሆ ደመደምተን ነው። قال سبحانه أرأيت الذي يكذب بالدين إيه أرأيت لئتني بلئتو ياتي الذي كن بلئتو يكذب دوغي دوغي سيسانها بالدين قيام بري ديدانو رينومو بكأنينتني الله سبحانه وتعالى لونسو ملوسو ديكفلنونك رينيرو بشاكين غانتني إكننا كأدينو جزاء ينايريتشي دينو يعني دوغي سيساو مانشي coye dilaitto yiinsa nabiyura sallallahu alayhi wasallam kuni khitaabu dilaitto yine garramamatenni ta'ajjubetenni coyishinshihu nabiyyicha sallallahu alayhi wasallamin ikkinirono tini ta'ajjube ወይም አረአይተ ያኑ ቃሊ baalanka mu'mina ikkeo qamanna la'anno qaaleeti allahu subhanahu wa ta'ala horoo garramamatenni dila itto yaa muhammad yiisi marichooti dila itto yiihu mittirichi horo garrame'niha ikkiro coye jammartinayi woyte konne coye afitto yite jammarato maati isi yee macca aannohe woyte afitto yiihe coye tarunni mite lame yite kulatto nabiyyichaho sallallahu alayhi wasallam dira itto yiinsa di afitto konne coye afittoni yaasa yaasa yaasiiti طيب أرأيت أفitto konne coye dafitto yee jammarina الله سبحانه وتعالى أفتيسه جنسها إكرو نبيك صلى الله عليه وسلم متر أنفاري ديننا إيسي أمتي كل جمري ما تقرمسه ينايره إيسي الله عز وجل أمتي نبيته كل جمري مي فذلك كوني قرمئه هو فذلك الذي يدع اليتيم متى diini astabaabbalannoho yaani qiyaamu barri didaannoho yee dogannoho mitte bahaaresi garrantihu umi bahaare munaafiqoyti munaafiquyti garrantanno xabayeti giddo umiti diine yinayirichi yaani qiyaamu barri yinayirichi dino manchi beetti reyaha ikkiro dabarame dika'anno yee dogisiisannoho mite layinki xabayeti فذلك الذي يدع اليتيم የቲማ ወይንም አኑ ቃቂመተ ሄሬን ሄሬና ሬኖቲማ ሬኖ ሬኒ ሬኖን ሰቃቁለ ቀሪሳኖሆ የድዑ ያ መያቴ የድፈዑሁም ቢዐንፍ ቢዑንፍ ወቅስወትን ያ Horo yetiimootaho annu reyinonsa qaaqquullira mararannokkiho cakkaanye ikkino manchooti. Yedu'u yaa xiiban xixxiiwannoho በቃ insa fule ufannoho xonannoho ganannoho ንብረቴንሳ itannoho gifanya ikkiyo cakkaanye ikkiyo mancho kune yedu'ul yetiim yee egensiisisi Allahu subhanahu wa ta'ala. Tini qalbensa mooltino mannootira milikkitaho yetiimootaho marara hooga cakkaanyimmate milikkitaho. Nabiyichinke sallallahu alayhi wa sallam mu'mina ikkiyo manchi yetiimaho marara noosita kullanni mayyini. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال خير بيت في المسلمين بيت فيه يتيم يحسن إليه. خير ميني أبو هريرة ذا حديث إيما خير البيت في المسلمين مسلموتو دانشو مني الله سبحانه وتعالى بطنوت من ينانه فيه بيت يحسن إليه فيه يتيم يحسن إليه. يتيمتش أنو نوتي أنو رينوتي ما قاقول قاقي نومينيتي يحسن إليه. هكو قاقو دمو دانچارچو لونسان نسيو يعني خادمان نسيو قلبان نسيو أدسين سايسيو تمارتين سايسيو hakku mini yetiima kaaddammay mini dancha mineeti Allahu baxino mineeti. وشر بيت في المسلمين مسلموتو giddo ደግሞ bushu mini Allah giwino mini yinannihu بيت فيه يتيم يساء إليه yetiimu noosi mineeti. Hakku yetiimu ደግሞ cakkannannisiha ikkine ka'neenti qarrinsannisiha haqqesi halaalesi uyinannikkisi uyinayikkisiha ikkiro hakko mini Allahu subhanahu wa ta'ala giwinosi mineeti yine hakkiinni lame qubbichonsa taashshine ka'neentinni mayini ana wakafilu lyatiimi fi ljannati hakada jennatu giddo aninna yetiima kaaddamanno manchi togooti yani taalo ikkineemmo mitteenni anera gorobeete'ya ikke kaentinni mittu qachira hee'neemmo yini sallallahu alayhi wasallam. Layinki xabaye munaafiqootu cakkaanyoota ikkitinori Allahu subhanahu wa ta'ala giwinonsa mannooti layinki xabayensa yetiima baddaltannoreeti. Umi xabayensa qiyaamu barrinni qiyaamu barra ammantaakkireeti. Layinki xabayensa ደግሞ yetiima baddaltannoreeti. Sayikki xabayensa ولا يحض على طعام المسكين. sayikki xabayetitin ولا يحب يعني دي أبركات تأنو يحب يا يحث يا أبركات تآياتنا دي أبركات تأنه ما إني على طعام المسكين قرم يوم أن إتنسو قرم يوم أن كائنو يكا انتني من دي أبركات تأنه انديوم قرم يوم أن إتنسو نكائنو يه من نوتو كأنه ويته ki'ne mayraati nibirate'ne abaakkantinannihu mayraati manna buxichimmate ol tugginara doddinannihu yee kae mannoota mooraale kisannoho miskiinaho buxanete itinsara buxanete uddisinsara baxannokkiho yitini sayikki xabayeeti. Allahu subhanahu wa ta'ala garramane kaentinni nabiyyichaho kulanni no munaafiqootu xabaye giddo sayikkiti tenne buxane itisa dibaxxannonne buxane itisa dibaxxanno. Ayirraddunna baxamaano diibi'u raadoone macciishshaan macciishshitinanni keeshshitiniti diibi'u raadoone qixxaawo techoonke qixxaawo konne jeeffan dagganno lamalara wole lemiina ontikki diibi'u raadoone qixxaawonni xaandammo geeshsha keerun. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. الله.